creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Bonjour mes poupées. Aujourd'hui, je vais vous montrer comment réaliser ce maquillage inspiré du film Édouard aux mains d'argent que j'ai revisité à ma manière en version demoiselle. Comme d'habitude, je prépare ma peau avec ma crème hydratante et ma base photogénique HD de chez NYX, puis j'applique le fond de teint stick blanc de Make Up For Ever sur mon visage et mon cou avec une éponge pour éviter les traces. Pour commencer à tracer mes bases au niveau des yeux, je viens marquer mon creux de paupière ainsi que mon coin interne avec un fard rose mat de chez Make Up For Ever. Ne vous inquiétez pas, je vous mettrai toutes les références des fards utilisés en barre d'infos. On continue avec le fard noir mat que j'applique sur tout mon ras de cils inférieur, ma paupière mobile ainsi que le dessus de l'œil pour reproduire le fameux dégradé typique du personnage d'Edouard. Avec ce même fard, je viens tracer mes contours au niveau des tempes, du creux de mes joues, du bas de ma mâchoire, du menton et du nez. Puis en reprenant le fard rose, je viens le rajouter comme blush sur mes joues. Pour la prochaine étape, je ne vous raconte pas combien j'ai galéré ma race pour réaliser ces putains de cicatrices. Déjà, de base, la Watts et moi, ça n'a jamais été une grande histoire d'amour. Mais alors là, pour le coup, on était carrément en phase de divorce. Je m'explique. J'ai tout d'abord prélevé un peu de wax que j'ai fait rouler dans mes mains afin d'obtenir une jolie forme de cicatrice. Seulement au moment de le fixer sur mon visage, soit la wax se déchirait lorsque je fondais les bords, soit tout simplement elle ne collait pas à mon visage. Résultat, ça m'a tellement saoulée que j'ai décidé de carrément coller mes cicatrices avec de la colle à fossile. Au moins, j'étais sûre que ça n'allait pas se barrer en route et que je pouvais tranquillement terminer mon maquillage. Enfin bref, sinon pour la suite, avec un fard rouge, je viens contraster mes cicatrices pour donner un effet de profondeur et je reproduis la même chose avec le fard noir. Et dernière petite finition pour les cicatrices, je viens les pâlir avec un fard écru. Je reviens ensuite sur mes yeux. Pour intensifier mon regard, j'utilise le mascara Miss Manga de L'Oréal Paris que j'applique sur les cils supérieurs et inférieurs. Passons à l'highlighter si vous le voulez bien. J'utilise le duo chromatique de chez NYX en teinte Snow Rose sur toutes mes zones de lumière, dont je le rappelle, hein, les pommettes, le bout du menton, le bout du nez, les lèvres supérieures, le creux de l'œil, et tout cela en quantité généreuse bien entendu. Passons aux lèvres. J'utilise le rouge à lèvres macaron noir de chez NYX également, que je viens appliquer uniquement au centre de mes lèvres. Pour les agrandir davantage et leur donner un aspect flouté, je viens avec un pinceau estompeur et mon fard rouge effleurer le dessus de ma lèvre supérieure et le bas de ma lèvre inférieure. Bon, entre deux, comme je trouvais que mes ombrages n'étaient pas assez marqués au niveau de mes contours et de mes yeux, j'ai intensifié un petit peu plus le noir, donc n'hésitez vraiment pas à en mettre un peu plus chez vous.
Je reviens ensuite sur le travail de ma bouche et pour apporter plus de volume et créer un effet mouillé, je viens appliquer le brillant à lèvres de chez Make Up For Ever sur ma bouche et mes paupières. Dernière étape pour ce maquillage, je viens créer un ras de cou pour rappeler le costume du film avec les SFX Color Cream en teinte blanc et noir. Il ne me reste plus qu'à enfiler ma perruque rose pâle et y apporter quelques touches de noir à l'aide d'une bombe colorée de chez Claire's pour l'accorder au maquillage. J'espère que ce maquillage vous aura plu. Si vous avez d'autres idées de make-up à revisiter, n'hésitez pas à me le dire en commentaire. Et n'oubliez pas de vous abonner, cela me fera le plus grand des plaisirs. Bisous mes poupées. Mouah.